Адӕймаг йӕхи ӕмбарынхъом куы свӕййы, уӕд ӕй бахъӕуы ахъуыды кӕнын, цин у йӕ царды сӕйрагдӕр ӕмӕ йыл цы хӕстӕ ис, ӕппӕт уыдӕтты. Уыцы хӕстӕн та сӕ ахсджиагдӕр у куыст. Вӕйзӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у, йӕ куысты стыр, арӕхстджын ӕмӕ бӕрндзинад ӕнкъаргӕйӕ чи фӕллой кӕны, ветеринарон службӕйы фосдарды ӕмӕ ветеринарон хайады сӕйраг специалист Лолаты Владимир. Адӕймагӕн йӕ сабидуг вӕййы иуыл ӕвӕлмастдӕр, зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр. Владимир райгуырд ӕмӕ схъомыл Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Цхинвалы район Дменисы хъӕуы. Хъӕу нымад у егъау ӕмӕ къӕдзныг хъӕуыл. Дменисы хъӕуы уыдис куырыхо хистӕртӕ, кӕцытӕй цӕвиттон хастой сагсур фӕсивӕд, уӕздан сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕнӕзивӕг кӕстӕртӕ. Хъӕуы цард уыди афтӕ, куы зӕгъӕм, уӕд советон хицауады рӕстӕджы. Адӕм куыстой колхозы, колхозтӕ уыди, мӕ сын ӕхца нӕ фыстой, фӕлӕ кусгӕ бонтӕ нымадтой, кусӕг бонтӕ. Стӕй сын адих кодтой, уымӕ гӕсгӕ цы тыллӕг ӕрцыди, уымӕй сын адих кодтой кусгӕ бонтӕ. Адӕм ӕнгом цардысты кӕрӕдзимӕ, уарзтой кӕрӕдзи. Фылдӕр цард уыди фӕткъуы нӕ халсарӕй. Фӕткъуы цард кодтой уый тыххӕй ӕмӕ Уырысы хиуӕт фӕткъуы нӕ зади. Нӕдӕр ӕй сагътой фӕткъуы бӕлӕстӕ. Ныр та Воронежы дӕр, Ростовы дӕр, Кабардайы фалӕ ӕмӕ иуылдӕр дыргъдӕттӕ сты. Фӕлӕ хиуӕт фӕткъуы нӕ уыди ӕмӕ фылдӕр куыстам колхозы дӕр йӕ пайда, колхозӕн дӕр йӕ пайда уыди дыргътӕй. Хъӕу уыди Дменисы раззагон хъӕу. Йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг уыдысты, йӕ мад хӕдзарон ӕфсин хъахъхъӕдта къонайы хъарм, йӕ фыд уӕздан лӕг уыд, куыста колхозы. Ӕнгом бинонтӕ Хуыцау балӕвар кодта ӕртӕ фӕрдыджы хуызӕн чызджы ӕмӕ ӕртӕ фырты. Сӕ хъӕбулты цинӕй сӕ цард ноджы фенгомдӕр. Мӕ мад дӕр уыди, хӕдзары уыди. Мӕ фыд колхозы кусӕг уыди. Раз куы зӕгъӕм, уӕд нӕ строгий хъомыл дӕр нӕ кодтой. Фӕлӕ нӕ контроль кодтой алхатт дӕр, чи цы аразы, кӕм и, цы у, ӕви. Владимир райдианы ахуыр кодта Тбилисы, уый фӕстӕ та Ксуисы астӕуккаг скъолайы. Ахуыргӕнджытӕм сын уыд уӕлдай аудгӕ ахаст, цыма зӕххон нӕ, фӕлӕ уӕларвон цӕрджытӕ уыдысты афтӕ. Уыдон дӕр сыл сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй парахат кодтой. Ахуырӕй дарддӕр ӕвзонг лӕппу активон хайад иста скъолайы царды. Хистӕртӕ чи ахуыр кодтой, уыдон кӕстӕртӕ фӕкастысты, цӕмӕй уроктӕ бацамоной, цӕмӕй скъола фӕстийӕ ма баззайой, уый тыххӕй. Скъолатӕ уыди Ксуисы астӕуккаг скъола. Дыууӕ корпусы уыди, иу дзы уыдысты гуырдзиӕгтӕ скъола, иннӕ та ирӕттӕ. Гуырдзиӕгты скъола цыдысты Ксуисӕй сӕйрагдӕр Арбойӕ дӕр дзы иу уыди. Мӕ Дменисы скъола та уыди Дӕллаг Дменисӕн, Сатихъарӕн, Коркулайӕн. Уыцы учениктӕ цыдысты Ксуисы скъоламӕ. Дард чи цыди, уыдонӕн уыди интернат, хсӕв дӕр иумӕ лӕууыдысты. Уыдон уыдысты коркулайӕгтӕ мӕ зивочерӕгтӕ. Фӕндзӕм къласы иуыл уыди иу ахуыргӕнӕг, Цхуырбаты Женя. Хорз адӕймаг уыди. Уыди цӕг строгий адӕймаг. Уый фӕрцы бирӕ цыдӕртӕ базыдтой учениктӕ. Ученик дӕ куы нӕ тӕрса, уӕд ахуыр дӕр нӕ кӕндзӕни. Ну, тӕрсын дӕр нӕ кодта, фӕлӕ намонгӕ дӕр кодта. Фӕндзӕм къласы уӕлӕмӕ та дисциплинӕтӕм гӕсгӕ уыдысты ӕндӕр мӕ ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ. Ӕстӕм къласы уыдыстӕм авдӕй, стӕй фӕндзӕм къласы фылдӕрӕй. Ахуыр зӕр нӕ кодтон, раст зӕгъгӕйӕ. Физикӕ, химия, уарзон предметтӕ, математикӕ, биология, Бирӕ уарзтон историйӕ дӕр. Ну, дисциплинӕтӕ сӕ фылдӕр уыдысты, бирӕ сӕ уарзтон сӕ фылдӕр. Географийӕ бирӕ уарзтон. Скъола кружоктӕм цыдтӕн зарынмӕ. Хъӕлӕс мын уыди. Ӕндӕр мын ис музыкальный голос. Химия ӕмӕ физикӕ ӕмӕ математикӕйы кружоктӕм цыдыстӕм, цыдтӕн. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта хъӕуы хӕдзарадон институты ветеринарон факультеты ӕмӕ йӕ бӕллиц сыххӕст, ахуыр кодта Уӕрӕсейы ӕмӕ уым аныгъуылд студентон цымыдисаг царды. Владимир диплом райсыны фӕстӕ Томскы фӕкуыста фосы дохтырӕй, ахуыр кодта куыстуарзондзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл, рацыд практикӕйы. Фӕстӕдӕр йӕ райгуырӕн къуыммӕ куы рыздӕхт, уӕд кусын райдыдта Цхинвалы районы фосы дохтырӕй. Хистӕр кълӕсты кӕй зӕгъын хъуыды кӕнынц, дарддӕр цы хъуамӕ бакӕной. Алыхатт куыд хъуыды кӕнын байдайынц, афтӕ нӕ райын байдайы. Бирӕ цыдӕртӕ хъуыдытӕ уыди мӕнмӕ дӕр, фӕлӕ рӕстӕг афтӕ ахаста ӕмӕ бахаудтӕн хъӕууон хӕдзарады институтмӕ, ветеринарон институтмӕ. Уыди дзы цалдӕр профессоры, цалдӕр заслуженный работники сельского хозяйства России. Тынг цъус уыди кандидаты наук, фылдӕр уыдысты профессортӕ. Ну, бахъуыды дзы кодтон фармакологийы ахуыргӕнӕг профессор Субботин. Йӕхӕдӕг чиныг дӕр ныффыста, фармакологийӕ чиныг. Ис, уыди дзы физиологийы ахуыргӕнджытӕ, Криницын Дмитрий Яковлевич физиологийӕ чиныг ныффыста ӕви дӕр. Ома чингуытӕ чи ныффыста, цавддуртӕ чи уыдысты, уыдонӕй бирӕ уыдис ахуыргӕнджытӕ. Уыдон фӕрцы лӕг цыдӕртӕ базыдта. Алы хъуыддаджы дӕр хъӕуы ӕнувындзинад, уымӕ стараться кӕнай, мӕ цӕмӕй ахуыр ацӕуа. Баст сты дыууӕ лекциятӕ, практикон уроктӕ. Мӕ уыдон иумӕ куы кӕнай, уӕд оценка алхатт дӕр уыдзӕни. Лекцитӕ дарддӕр уыйбӕрц бирӕ бахъуыди адӕмы ахуыр кӕнын ӕмӕ лекцитӕм уыйбӕрц нӕ цыдтӕн. Нӕй хӕцыны курсытӕм цыдтӕн самбо, дыууӕ азы фӕцыдтӕн. Разряд дӕр мын радтой, второй разряд. Дӕр дарддӕр аласыдтӕн. Фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, институты райста лӕг теоретикон материал, фӕлӕ куы фӕуай, куы фӕдӕн институт, уӕд уым та бынтон ӕндӕргъуызон цард уыди. Уым та у сыгъдӕг практикӕ. Ми просто вдай фӕндзӕм аз фӕдӕн. Институт уый фӕстӕ мӕ ӕрвыстой Томскмӕ. Мӕ куыстон Таза Томскы районы. Воздухдӕрӕй куыстон. Уыди фирмӕ, овощеводческая фирма Тамич, зӕгъгӕ. Мӕ уым хсӕз совхозы уыди ацы фирмӕйы. Мӕ иу фирмӕ совхозы сӕйраг дохтырӕй куыстон, фосдохтырӕй. Совхозы ном та хуынди Родина. Ӕй мӕ горӕтмӕ, Томскмӕ у 30 километр. Туберкулезный, бруцеллезный очаг уыди Хӕмӕты. Алымӕй дӕ исследовать кодтам хъомтӕ на туберкулез и бруцеллез. Ӕуыл бахъуыдтӕн дыууӕ азы. Сыгъдӕг дӕр дзы скодтам цалдӕр бынаты, цалдӕр фермӕйы. Фӕлӕ уыцы куыст хъуыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ алчи не мбӕрста. Йӕ советты хицау строгий уыди, ӕри ӕхсыр, ӕри продукция. Мӕ мах-иу куы ссардтам дзырӕнчынтӕ, уӕд-иу сӕ сдават кодтам. Инструкциямӕ гӕсгӕ туберкулезный дӕр ӕмӕ бруцеллезный ус дӕр дарын бар нӕй. Ӕрмӕстдӕр ӕргӕвдгӕ ӕмӕ дзидза та переработка. Мӕ афтӕ ерын фылдӕр бахауд дзӕбӕх хъуццытӕ, дзӕбӕх хъуццытӕ куы сдават кӕрвӕд, хсыр дӕр ӕрхаудзӕни. Мӕ Цӕмӕдӕй схизын кӕна, уый тыххӕй та хъӕуы молодняк, цӕмӕй уыдон байрӕзой мӕ кӕной ӕхсыр. Афтӕ практика дӕр дзы райстон дӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы. Уӕртӕ сывӕллӕттӕ хуыйны Манту, махӕн та хуыйны туберкулинизация. Ӕмӕ кӕм саразай, уым реакция раттын уӕд организм кӕд туберкулез не уӕд. Мӕ барасийын байдайы. Ӕвдон цӕндӕй дӕр базондзӕн ерын. Винӕм штанген циркулмӕ сбарста, цас фӕфылдӕр, цас фӕкъаддӕр. Мӕ нормӕ куы ахызти, уӕд иу лӕвӕрдтам нысан, значит, сдавать кӕнинаг у Москвамӕ. Афтӕтӕ. Ӕз дӕр цыдтӕн ардӕм Хуссар Ирыстонмӕ. Ам бынтон ӕндӕргъуызон уыди рӕстӕг. Цӕвӕттон Цхинвальский районы Куртайы ветучастокы ахуыстон иу стӕй Дменисы колхозы куыстон главный ветврачӕй бирӕ рӕстӕджыты. Дзауы дӕр акуыстон, Дзауы районы ветстанцийӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт куыстыты разӕй дӕр царды фыццаг бынат ахсынц бинонтӕм. Йӕ цардӕмбалимӕ йын ис цыппар чызджы ӕмӕ иу фырт. Куыст бирӕ рӕстӕг домы, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ сывӕллӕттӕн царды вӕййы сӕхи сӕрмагонд бынат. Владимиры куыст никуы бакъуылымпы, иу рӕстӕджы кусгӕ дӕр кодта ӕмӕ ӕххуыс кодта йӕ бинойнагӕн сывӕллӕттӕ хъомыл кӕныны процессы. Владимирӕ фӕзынд хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр ӕмӕ уыдон дӕр сӕ дадайы рӕвдыдӕй цух никуы баййӕфтой. Цыппар чызги мӕм иу лӕппуйы. Нӕ лӕппуйӕн ӕртӕ лӕппуйы. Нӕ чызджытӕ чындзы цыдысты июлы. Июлимӕ мын сты фараст внукы мӕ ӕртӕ внучкӕйы. Вот ай дзӕбӕх цӕрын, нормально. Фосы дохтыртӕн сӕ службӕ ӕцӕгӕй дӕр у тынг бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг. Уыцы специалисттӕ архайынц хӕдзарон цӕрӕгойтӕ тӕссаг низтӕй бахизын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕныныл, афтӕ ма кусынц фосдарды кӕсӕгтӕ, мӕргъты продукцийы рауагъдад басгарыныл ӕмӕ сӕ ӕдасӕй фӕлхасгӕнджыты реализацимӕ адӕттыныл. Уыдон хӕссынц стыр бӕрндзинад сӕ куысты ӕмӕ фыццаджыдӕр хъахъхъӕнынц адӕймаджы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Совхозтӕ ныппырх сты, колхозтӕ ныппырх сты, ӕхсӕнадон сектор нал ис ӕмӕ фос бахаудтысты фермертӕм ӕмӕ частный адӕймӕгтӕм. Ветеринарон куыстмӕ медицинон иу сты. Ӕрмӕст махӕн нӕ пациенттӕ дзурын нӕ зонынц, адӕм ма баргӕ. Мӕ сӕ трагедия дӕр хӕдон мидӕги. Фӕлӕ диагноз, диагностикӕ вӕрӕм мах бафарстам фиййау кӕм сӕхызта, цы бахордтой ӕви ивал хӕви мӕ дыккаг та кӕд фӕрынчын и. Цас тагъддӕр райдайа хос кӕнын, уыйас тагъддӕр сдзӕбӕх уыдзӕн. Мӕ фылдӕр хос кӕнын байдайӕм мах ерын дӕр хосӕн по симптомам. Хъывкӕ кӕн ӕви гуыбынрис ӕви зӕрдӕ ӕвзӕр кусы. Вот уыдонмӕ гӕсгӕ сын хос кӕнӕм мах. Ну, ма кӕд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ кӕсӕм рӕстӕг-рӕстӕгмӕ фӕзыны баланс инфекциятӕ, сӕ причинӕтӕ сын зонӕм, сӕ симптомтӕ сын зонӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ хос кӕнӕм. Стыр зиӕнттӕ бакодтой республикӕйӕн африканская чума. 2007 азы фӕзынди Гуырдзыстонмӕ, уырдгӕй ӕрбахастой ардӕм. Ну, хӕсгӕ ӕрбакодтой бирӕ чидӕртӕ, адӕм дӕр хӕссынц, хъӕддаг мӕргътӕ дӕр хӕссынц, астӕккӕ дӕр. Гӕнӕнимӕ искуы фӕзынна, особенно сӕрды мӕйты, фӕлӕ аразӕм дезинфекцияты, аразӕм цыдӕртӕ бирӕ хабӕрттӕ, цӕмӕй ма фӕзына. Уӕдӕ куыд бакӕнӕм? Цыдӕриддӕр продукцияйы, мясомолочная продукция, фӕлӕ цы митӕ кӕнынц? Колбасный завод дзурынц, зӕгъгӕ, мӕ ӕрвитынц ардӕм колбас прессӕй алыронӕй дӕр. Мӕ иннӕрдгӕ та сӕхӕдӕг дзурынц. Телевиденийы раз 10% дӕр нӕй, 5% дӕр дзы нӕй дзидза. Мӕ куыд хорз уаид, мӕ ам дзӕбӕх практикӕ куы цӕуиккой, фос куы сӕ сбирӕ кӕниккой, бирӕ нӕ кӕнынц, цъусӕй-цъусдӕр кӕнынц нӕ фос. Мӕ уыцы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицауадӕн хъуамӕ ӕркӕса, цӕмӕй фос фылдӕр кӕна. Уӕртӕ бирӕ рӕтты фидынц алы стурӕн дӕр дотацийӕ зымӕгмӕ. Кӕм 10 тысячи, кӕм 20. Афтӕ та куы кӕниккой, уӕд фос фылдӕр кӕниккой. Стӕй дзы нӕй мясокомбинат дзы нӕй, стур кӕм ӕргӕвдай, дзы нӕй. Ӕхсӕв кӕм переработка кӕнай, цӕмӕй дзы саразӕм мацъолитӕ, цех, уый дзы нӕй. Нӕ цалынмӕ уыдӕттӕ саразой, цалынмӕ кусӕг адӕймаг йӕ фыдӕбонӕн йӕ аргъ базона, йе хсыр ауӕйимӕ ӕхца райста, йӕ стур снард кодта, ауӕй кодта ӕмӕ дзы бафыстой. Цалынмӕ уыдӕттӕ йедтӕ дзы уа, уӕдмӕ размӕ нал цӕудзӕн фосдарды хъуыддаг. Ныр та кусӕм мӕнӕ, чи уарзы фосы, уыдон уӕддӕр дардзысты фос. Уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм. Уӕлдай арфӕйаккаг сты ахӕм профессийыл хӕст адӕм, ӕмӕ куыд Владимирӕн, афтӕ се ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, фидар ӕнӕниздзинад, бинонты фӕрныгад ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ куысты.